Pini dak Uttar Borbil lo, lake LA ke Howraghat LA si, angkang arlo si purilo, lapen ladak constituency abangke Mahamaya pusi chinilo. La Phuloni constituency. Oh, lasi ladak kachethak rep do, ladak pine chetebok chetebe apotsi lapuson dokok. Lasi nelitum ladak kehumri nangkok pini abangke Karbi Anglong jitu longle phelang alam ke, bang akhei atum aning hang aling chirai varet loti, Karbi Anglong alongle bang ithi arloti pu labangso kachesong Karbi do-an chingrum ra ilitum methang longri longpat methang alongle phelang chiraikom lonang pu alam athipi ke-en pen rat aphan kepachini kangtung, me kepaphrang kangtung. Labangso kachesong kedengji pura pini nelitum kengkam kachor aphan keng pen kedam, den arong pen ha Diphu an kedamji pura labangso rat atum chinidet na, rat atum nangchetongdundet na, Karbi Anglong alongle phelang, labangso kachesong atum pen ajok rat thurpak ra bang akhei aphan plung nangkok na pu council atum kaphere pen ajok, jitu administrative department atum nelitum aphan order abang damri, damri pu athe ta kaprek kali. Helo ong, nangtum nangkeng pen damlote klitak na, arni so ong, nangtum dam un-edetji, nangjinso meme ong, lapu netum order nangpi un-e. Pen ako ladak ke bang, hala Muslim akhei aphansi kepathe. Muslim atum pini ke Eid do, apotsi latum aphan padikdar dun nangne, disturb dun nangne Karbi Anglong ke. Apot nangtum armu chijeng, nangtum nangkeng pen damte Muslim akhei atum hala pini Eid hedi, Eid do mati ho, pini Eid arni mati ho di. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang akhei aphan ani pathema pathethema dak langoi. Pini itum Karbi Anglong longle phelang chiraikom nangji bang vo-ik akhei atum, labangso nohok pen kevang kebe keche aso atum aphan longle phelang pinangne, labangso kachesong rat thurpak nangji lapen lake itum kachesong kali, methang arai, methang aron, itum odhikar do. Labangso odhikar ateng pen chiklem chedam nang, rat atum pen chingki chethan nang pura, labangso kachesong along nelitum aphan labangso kebeng kephan kekham khe dokoklo. Setame don atum, labangso Karbi Anglong along suluk sudak atum nangkejap ke lalo, bang akhei nangkedo ithip ke elong ke West Karbi Anglong along, Phelangpi along lo, lapen pini ladak pu East anat abangke ladak Uttar Borbil. Lake circle abangke Phuloni circle along lo. Ladak abangke pini netum kevang ke, netum kevang pang-e kali. Ladak anset apot nelitum abangke kaphere aning masi avedetlo. Apotsi nelitum ke kechohang kechoar-i ta kali. Council atum ning hangte netum aphan kaphere adovai nangpitha. Nelitum dojoipo. Netum ladak pini kevang, banghini kethom kevang netum la kali. Mane aparok abang vangrak, Karbi aphan nanglangrem ra, nang-arbudun rop rop det thapo ba. Athe nelitum labangso sentiment do. Labangso longle phelang nelitum aphan athi-etpo, nelitum ning kipung do. Lasi don atum, ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum aning isi pen kedo nangji akenangsot lo. Pini ladak labangso Uttar Borbil along CM akehai atum kipu abangke ladak ke longle khali piklang. Apotsi long, pini ladak ke ke-e karche akam si keklem verji pu rat aphan kechak do. Seta pini nelitum nangtheklong abangke ladak vo-ik akhei, bang akhei nangchirai abangke ekeng pak dongvong nang adim ta avelo, monit kachinglum. Lapusonsi pini lang dapute Karbi Anglong konatlo kachedam athai dolang. Pini methang ladak ekeng pak nanglo chok. E-ok chikom rom ason. Methang methang Karbi akhei konatlo chihe, itum amahang kachetheklong ladak ho. Ante lahelo ma ilitum Karbi Anglong District Council atum Karbi Anglong kachiraikom nangji ajakong lo ma. Pini haladak non het jong, hadak hithi along nelitum labangso alam arju chingki chethanlo hadak kedo aparok atum pen. Hatum pulo, nangtum Karbi Anglong, Karbi atum ko-an odhikar kedo, netum ta la-an thakthak lo, 100% lo. Komatlo jakong nangpi, council atum si jakong nangpi pu. Ante don atum, labangso aron abangke ante komat atumlo jakong kipi ke, komatlo bang akhei aphan kibi ke, ilitum Autonomous Council. Ilitum proud me, MP ta Karbi ke ante. MLA ladak, Howraghat MLA ta ante Karbi ke ante. Phuloni along MAC ta ante Karbi ke ante. Council kachari ta Karbi ke ante. Itum arai che-ot un-elo ma? Pini netum ladak Karbi Anglong a-Karbi atum methang aron ateng che-ot nangji ti pu netum kachesong along ke, netum Karbi methang ahem thikom ta bar longle seta hala pini order netum aphan nangketokdun, nangtum klemripo, a-condition along nangtokdun, pini hala Munchom akhei atum, pini Muslim Eid arni nangtum aphan dikdar detji, latum aphan disturb detji, pini nangtum apot lake keng pen kedam, nangtum aphan order nangpi un-e pusi netum aphan condition nangpidun. Ante halatum aphansi protect lo mati ante Karbi Anglong administrative atum. Lahelo Karbi Anglong solangdo arat atum, Karbi Anglong solangdo arat atum aphan kachiningri ning aklong pen abangke, vangon, chesong lonang, aron pen chesong lonang, aron pen chehang lonang. Council atum 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act abang langnon. Lapen Mikir Hills jitu Land Regulation 1951-53 chelangnoi council atum. Ladak nanglitumsi labangso Assam Gazette, Assam Government Gazette si nanglitum pe-pass tanglo. Tapi pulo nangtum aron charkanarat. Aron chelang-ik tha council atum. Nanglitum alongsi labangso aron aketap anta nanglitum alongsi do-etlo. Pi apotlo netum labangso aron abangsi nangchehang. Laso aron pen abangsi nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei, netum keludet arat apot, netum ke angsong nangchedan un thekthe lapen along kaprek a-Karbi Anglong avepo alam abangsi nelitum labangso longle phelang abangke bang akhei aphan pinangne, aron ave longte pi, aron ave le putangte pilongle, lapen kepitang putang ta me cancel nangjipo alam abangsi pini nelitum Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung. Pini netum la kali, la-anchot kali. Nelitum arnisi bak nelitum muluk pangrumsi nelitum labangso Uttar Borbil along area jitu VGR area an nelitum labangso procession keng pen ingsamjin pen nelitum labangso longri longjon kodak ma boundary nelitum teroi. Lake rat aphan pachinilo pen council atum aphanta chiningrilo, council aphanta chinilo, nelitum nanglitum aphan nangkether kali de, council atum aphan nangkether kali. Nelitum ta kechini nangji, nelitum ta aron do, a-right do, a-right nelitum aphan nangpitu, abatai batai jitu nanglitum la administrative atum aphan jakong kepi pen nelitum aphan labang nangpakham kheveri. Athe nelitum ta labangso awareness ke nelitum ta kepiji aron do pusi nanglitum aphan pini ladak Uttar Borbil along pen nelitum karjap pen nanglitum. To pini nelitum dak, nelitum chelangsi, rat do-an chelangsi pini dak Uttar Borbil VGR alongle pu along nangkehumri. Nelitum dak local hisap lo, local pensi nangchetongdunlo. Sitame pini nelitum dak ningduklo je kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangji pu pen nelitum kematha pen ladak nelitum pini nanghumrilo. Ladak pini itum Karbi atum dolo putangte ilitum abang kevang siksak ason ta do, nelitum abang ajo phirlo tame nelitum helat. Helat mane nelitum det delo. Dak Dokmoka arat puno Phuloni arat tame nelitum dak helat do, sitame dak lapu nat kevanglo putangte ekdom mane prekdaklo kevang ante ekdom ok chekomrom ason ereng mithur prok ason non pusitame pini apuson pusitame ok thurprok an anjo. Ereng ke nangtheng nangtheng nangchokche sitame hora dak kedo arat atum sitame along ver itum dak kedo pu anta menmen achebor prong ti, lasi itum ta manghu hak asonlo. Lasi dak ke safe avepinlo, ilitum jongsi council sor aphanta kachiningridunlo je ladak jongsi ilitum lapuson de alanglitum aphan dim me aklong chakbomlo putangte ilitum abangke virkokji lake. Neli pulo 100% pu unje dak ke Karbi Anglong ke virkokji. Non longle phelang pen chenglok noi. Non hejong dan itum kechedanlo hala dak, kosonlo ho, itum Karbi pen hala Bengali atum ahoi kosonlo pu dak Narlong Ati along ta itum Karbi alongle si dak Bengali Bihari atum si nangnam laplo hala dak. Ta chupudun-e. Tame non ke kosonlo, council sor ta chiningrilo je lang charidun pen ladak longle apatta abang langdun charidun pamekai aphansi chiningrilo. Dak local atum tame Karbi alongle lapen Karbi alongle pen an kacherai do, alanglitum aphanta patta kosonsi kelonglak ma pu itum ta manghu thuhaklo. Lasi SGB atum aphan tame nanglitum order pi pameka tha, ladak cherok tok pen palangdunji aphan kaprek kaprek pu Karbi pu ke edon ta avelo dak ke ho. Edon ta avelo, ning pung re tik, lamthan de ning siksak re tik. Lapuson le kaike ma lapu itum chechak nangver emethang adim ta ereng emithur prok pati konat lake kat pu kente. Chechak prong lang ma, mane nereng sonang lang ma ladak ho. Ereng sonang lang ma lason phunang lang ma dak. Itum Dokmoka not pusitame atok atok ni lam ke la-an ta ali mebe non atok piklo jo. Anta ali keme thulo ma chethan thujok plot. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri, nanglitum aphan nangkether pu mathari, nangkachiningri. Je ladak komantu si eviction ji ma, lapen ladak ther the lapu pe jaji pute pado chechak prong pute lake chechak un-e, lake netum tame klem nangkokji, jongsi nangtum klem un-e pu tame nangchodai non, itum klempo, chebong chebongpo, chingchek chingchekpo. Ining pung ong masi ining je nangkoklo, chorolo.